Tunrum chu FBI ten anzon na sa tak most wanted list sa hial tual tha awang tele poi khoi dang wang tia miswal tlan chia le biru bau te kan endona tlan cheri ma se andam chungi ro chu biru reng in hun an manangai do na ni hetianga FBI most wanted lisa omte hi tu tinge engpoi nge an khoi tak ti te kan clear ho le do na ni. The sunburst flowers calling on holidays overdue, but Robert William Fisher hi FBI most wanted lisa hian kumsang ni pani June atangkha na lawm char to a achungte athat veka anchen na in Scottsdale Arizona ami chu a hal boka sipai banga ni a achungte hi thunu na tumin anlaka hian a swal em boka achang phe chon aramwa puithin pa hian achet dan mak tak chu asoi thina Robert hian sazuk lian chi thisem te chu amaya te in ta vaka chung ko picnic te en thla in ati thai vela borwa ka silai te aka vel thin thu soya anupui po hian then turin ril ru asiam felto ni a report ani a April ni kwa kumsang ni pakhata chuan an then omte chuan an ina na satakan in nialri an sia a hemi nu hian ATM a poisa ala chuaka anunga hian anupui kar hi mutur omboka atuka chuan an ina hian puak ron omin kang ta fak maya akan dar fak ma in firefighter te chuan an tirim mana adin chunga hian taksa kang pathum mu ani a an intikang to hi ama Robert nge hi ani afa tele anupui te hi athat ma savek phota afa te pani kumsom pani mi le kumsom mi te hi an shoka thui takena zaya anupui ro chu alunung lama akap thung hetia anupui le afa te atha felvek nuwa hian an in hi atikang ta chawani Robert ero mu ani to ri lova ramma chwa san po ani theya lui lama thia ma haram kalmi takani boka big bauda da sheriau po ani thei FBI te chuan mi hlo om takani thuan buanga ama manna a pui thei tu chu dollar noi khat pe kan india mani. Alexis Flores kumsang ni pui lai khan Philadelphia mi pakhat chuan in nei lo pakhat chu chole thom no te apek baka handyman na ape a he homeless pa hi Carlosa ani meche pakhat kumngami Iriana di Jesus chu abawa tangani nga na August ni thuma chuan ataksa chu apartment ruak Carlosa ina nge mai hian mu ani a po swalani a re hlum mani boka ataksa hi bollo da na dress beka mu ani abula hian t-shirt mu ani boka he t-shirt hi Carlos ta nge yani a ama chanpui tu pa kha na pe kan nge a he t-shirt a hian no pangte thi sen hi akai nim le bok Carlos chu about daya alem ziakin he alem hi America's most wanted lisa tarani kum ni aliama kumsang ni pahnia chuan dorami thilaru ka wangin Alexis Flores hi manania ID diklote alo mu boknet ni somru kolaya tanga achhuak le a achwa le no hian DNA evidence velan han en chuan kum ni liamta a Philadelphia no pangkum ngami po swal na kheisa khan alo inzom tatlat mai Carlos sakha Alexis Flores hi alo ni kumsang ni pasari atangin FBI most wanted lisa a na hishiat thei ani reng lova abawle makmaya FBI te hiana chanchin shia te chu dollar noi khat pe kanin tiamani. Jason Derek hinuam taka khosa thina ni a mi hausa tak angina langbok bank kadina mase alim mayani sumdo na lian thampa ni anei boka a company hi Salt Lake City Utah ami ani a mase ba anga hle kumsang ni pali November thla khan Phoenix sa AMC theater kota lukhum silai keng chuan gargard pakhat alo ti dinga ati din pa hi kumsum ni palimi Robert Palomares ani a alua hian 45 caliber Glock semi automatic handgun in akapa voinga lai akapa athi ngal bok
akap tu hi bicycle khali na tlan chi khala akapa bag dollar singa sangli umna atlan pui tilbuka fingerprint an mu atang chuan Jason Derek Brown ani ti hria tani a thudei tu te chuan apoi sama mo lutuk thil ti ani an ring bera hetia mi aka ma hian Jason Brown hian 45 Glock handgun hi alo leya silai ka alo zirbok hetia atlan chiat nu hian FBI te chuan achan chin le akal na tur om chui tur om tak tak le ril hel om tak tak te shenwal ma se mu alani theilova a then chuan Salt Lake City a cheng ruani an ringa a then in ram chwa sanin France mo Thailand a akal lani an ringani ral thuam nei mi hlo om takani ti in achan chin hriale ama manna apoi tu te chu thunei tu te hian US dollar noi ni an tiamani Yasir Abdel Sayed Egyptian American Yasir Abdel Sayed hi FBI te hian kumsom pani layan zong to a achan po afate pani atha awangani Sayed hian afate hi atidu da in avona sachin emema amoi lo zong te po a khoin annu na ti shom thin le a afate hi Amina le Sarah anni afate athunu na sat ema wang hian afate po hian an hlau le a tha hiala te po avochin afate hian Egyptian nundan le kalphung an za lavin an zom tok lawati awangin an chunga hian lawm lo le boka Amina izok hi kumsom parukani in Egypta shwaya apa hian aya upa fe a thian pa ni bok chu nei ti ratuma Amina hian du ungang lova bialpa American mi Joseph Moreno ane nge a an pani in tlan bawan tum hiala Las Vegas a kala in neya nun bultran an tuma abialpa po hian school kalban san hialin abial nu Amina atlan bonan poisa te hatuaka apa hian Amina le abial pa chan chin hi alo shevek nge a kuta thlakin avuak pha na sa le a pase abial pa ero phat san pha lo kumsang ni paru Christmas azuwa an unaw le anu te an pathum chuan Tulsa Oklahoma a antlan cheta daya Mase Sayed hian anupui chu thlem lung oi le in Amina le Sarah te po angai dam vek thu te le anchunga athato tur thu te soin hole turin adita a January ni khat kumsang ni pariata chuan afa te pani chu ashwaya an pathumin taxi an chuanga adwat ema ei tur kan ei don nia ti ti in ngai tak angina oma mase silai phor chuak thuta an pani chuana kapta Sarah hian 911 a call man shama athi ma thu soi nung beranita min puiro kapa in min kap kathidon atia apa ero hi chu abo magani heta tang hian kumsom chuang abawa FBI most wanted Lisa Omare le ma se kumsak ni som ni August thla mai khan ani hi chu manani hlova August ni som ni kumsak ni som ni khan sweat team te chuan Justin Texas an man talawani Badres Kumar Jitan Bhai Patel kumsak ni sompanga April tha khan Badres Kumar Jitan Bhai Patel le anupui palak te hi India atangin US an chung te tlo turin an zina kumsom ni an latling lo ve a USA a hian Patel chung te ta dankin do na cha zana anil lo thina hetian thona a hian drum khat chu kitchena anin haw na samaya kutti anin thlaka anin hau chan chu anupui palak hian India alet le adu lain apasal hian USA chu adu thung sia hetiang thuvela hian an intibuaya ni mela an pa zo khet ko ta thak na sa a kitchen chem telian tak mangin avid hiala kitchen a hian a thingalani CCTV footage hapo patela tlan chela hi mu tur oma customer ten an order an mu lok lawa wangin thok tu dang ten palaki bia kan tum chu arwang hi an muta ani patela an mu nung ber chu April ni som pathum kumsang ni som panga zing ani a CCTV footage New York Pet Stadium, New Jersey mu ani thunei tu te chuan India ale tani lo po in USA achung te bula hian engtin mo alabiru ani an ringa achan chin hriale ama man na konga puithei tu chu US dollar noi khatan tiamani Alejandro Castillo
Alejandro Castillo hi kumsak ni som pasari October tangkhan FBI most wanted lisa hian alo to a hemi ma chia kum hian kum som pasari mi ani a Castillo hi North Carolina a restaurant pakhata athoka heta thopui Trukwan Sendilai li nen hian an lawin date ve zoya Castillo hian Trukwan poisa hi apuk nge a kumsak ni som paruk oga sa chuan Castillo hian Trukwan hi phone in abia a aba apek tur thu te shilin in mu adu thu te soya dor pakhata in muturin an in befelta a Castillo hi abial nutharin athla a abial nuthar hi amia fiesta kumsom pakomi ani Anthlen hian bapek chu soilo Castillo hian silain Trukwan chu avowa a akauna poisa zong alak chhuatira ankara an chuan tir ve ngal boka ram hnuai lam man pana Cabarrus County a heta hian Castillo hian aluwa Trukwan hi akaplum da ani hemi nu hian an pani hian Mexico ramrian kana masia bial nu zok hi chu Mexican thunei tu te hnen a in pe a lelama Castillo ero abo maka mu ani le to lo ama man na ko ga pui thei tu chuan US dollar noi khat reward adongang Rafael Caro Quintero FBI ti hian Rafael Caro Quintero mule a chanchin sia chu US dollar maktadwai somni lai pe kanin tiama FBI most wanted list man tau berani rithei thillama mingcherle chena thin takani a aman po hi asang fal nal arenga anik ne ma hian narco da narcos ti ani a Caro Quintero hi Caborca Castle muchuak tu le leader ani arin ani a Guadalajara Castle co-founder ani boka anni hi kumsa khatchakwa somsari chawatang to a marijuana le cocaine tam tak USA thon lu thin tu te anni Caro Quintero hi kumsa khatchakwa somriat panga a DEA undercover agent Enrique Camarena kidnapa soisak hlumani chungchanga po mo phurtu berani a helo po himi pathum thina mo phurtu ani boka apoi khoyawang hian Costa Rica a manani a Mexico a thon le ni in kumsom li tang tura ti ani a ma se herui hlolal pa hi kumsak ni som pathum khan state chuan a case an endik le nu in an chhuwa le tlat mipui te chuan indu sakna le enge modik lo om tlatin an ngaya mipui atanga nor na po na hle a Mexican Federal Court po in arrest warrant an ti chuak le ta ma se tun thleng hian achin sia tani to lo Arnaldo Jimenez hi FBI most wanted lisa me ni riat kumsak ni som pakwa tangkha na lo to a kumsak ni som pani me ni khata anupui Estrella Carrera atha avang ani atha ni hi anin nei ni ani le ngala an in nei zan hian klapa an kala zingdar li vela an hove chia an ho ko nga hian kara anin hial tawaka Arnaldo Jimenez hian anupui chuwoi engimo sa tavita athita anupui rong chu a apartment a kalpuin batta pa ada topa annu hian an in nei kor ala hange annu hi pasal nei to ni in fa pahni adei to a an chung te ina fa te ada aron lam lawa wangin abo thu chung te hian an report ta a arwang te po hian moveka ma se athat to ber a pasal berero abo tapak thum Arnaldo Jimenez chin sia chu US dollar noi khat reward pe kan ni ang